Croeso nôl I gaffi crochan blasus ym Mhen y Groes. Hyd yn hyn, mae Magi a Ioan wedi bod yn casglu'r cynhwysion ac wedi coginio y pryd tri chwrs. Ac ar ôl pryd cyntaf blasus dros ben, erbyn hyn, da ni'n barod am y prif gwrs. Dyma prif cwrs. Pochi, fel casserole o De Africa. Pochi porc a pochi clisio, efo plantain a metoko. Metoko ydi kale wedi ei ffrio, stir-fried efo neonin a tomatoes o Cameroon a golden. A eiraidd. Rhys eiraidd o De Africa. So, mwynhewch. Diolch yn fawr iawn. Wow. Ga I gofyn am y rhys, achos mae rhys yn bendigedig. Efo dipyn o cinnamon. Cinnamon. Risgol. Risgol o cinnamon. So, bark o cinnamon. Just dipyn, yeah. Ar y llaw ydi... Turmeric. Turmeric. Nice, yeah. A dipyn bach o halen. Dipyn o halen. A just chicho dipyn bach and coginio nhw mewn rice cooker. O, rice cooker. O, lwcus iawn. Then ni'n bita lot o rice. O, reit. Wel, gobeithio am anreg nadolig. O, anreg. Rice cooker, neu chwil niwedd am fy cwch. Un peth o arall. Ti beth yn gwybod, falle bod Sean Corn yn gwylio neu'n gwrando. Dwi'n hoffi y plantain. Mae'n mwy, nes I coginio lot mewn anapopti. Mae'n wedi mynd tipyn bach yn syth, but mae'n lot mwy, so. A mae... Metoko? Metoko wedi diflannu. Dwi'n meddwl mae ffordd Richard o ofyn, please, oes na fwy I gael ydi hwnna. Cwestiwn cyn I fi orffen. Mewn gwahanol wledydd, mae cwrteisi'n wahanol. Mewn rhai gwledydd, mae rhaid I chi glirio eich plat wneud eich chi'n anghwrtais. Cymru. Mewn gwledydd eraill, mae rhaid I chi adael tipyn bach. Right, yn Nigeria, os da ni eisiau bod yn gwrtais, ydyn ni'n clirio'r plat neu gadael tipyn bach ar ôl? Mae'n rhaid I chi clirio'r plat. Rhaid I clirio'r plat. A rhoi clirio yn y canol. Y pochi yn... Dwi'n mwynhau y pochi. Pochi, the casserole was a pork casserole was blasus iawn, really, really good. Ac dwi'n mwynhau y plantain yn ffrio, plantain ffrio, really nice, blasus iawn. Dwi'n hoffi dwi'n wedi anghofio y kale efo onion. Mae rhys yn hefryd iawn. Mae pochi just yn blasus efo llawer o pethau. Bendigedig. Prawf, dyma cwrs ola. Crempogiau o Forco. Crempogiau llwyga o Forco. Hefo saws neu jellies. Gwafa jelly? Ti di bwyta gwafa o blaen? No. A menyn a syrup. Just syrup. Ioan, be ydi light? Ysgafn. Ysgafn. Dwi'n meddwl bod y crempogiau o Forco yn ysgafn mwy na crempog o... Ydyn maen nhw. Ar y byr yn fawr. O, mae'n fawr. Dwi'n hoffi y jelly gwafa. Jelly gwafa, ie. Wow, I'm lying.
bydda hi'n anghortais I beidio. There you go. A dwi'n poeni am fy ffigur dweud. Wel, ie. So mae Richard yn bwyta I grempog ola, geith o amser I feddwl. Geith o amser I feddwl. Ond am yna chwanag ar ôl, mae yna fwy ar ei coch I gael. Gyd I amser I feddwl. Falle na I ofyn I Kate gyntaf efo'r cwestiwn ola. Pa berson fasa chi'n hoffi weld yn dysgu Cymraeg? Dwi'n meddwl fy hoff cogydd Rick Stein. Rick Stein? Fel bod o'n gallu paratoi bwyd yn Gymraeg I ti? Sy'n ni'n licio weld Vin Diesel yn siarad Cymraeg. O, reit. Pam? Achos dwi'n caru Vin Diesel. Dwi'n licio movies the Fast and Furious. Yeah. Right, Mr Crempog. Joke first. OK, go on. Yeah. Par pryd o faint y cloc ydy Sean Connery gyrraedd a Wimbledon? Faint y gloch wedi Sean Connery gyrraedd a Wimbledon? Tennis. Dwi just yn meddwl. Dwi just yn meddwl bod Sean Connery, os sy'n dysgu Cymraeg efo acen, just yn peth bendigedig. Dwi'n mwynhau the guava jelly. Dwi'n meddwl bob yn mwynhau guava jelly. I could have eaten more of them, but I wouldn't. Dwi ddim yn hoffi grandpa No. Dwi'n absolutely love the crampogau. Dwi'n hoffi crampogau, ond mae crampogau llawgar efo ar syrup neu jelly guava. Mae jelly guava yn delicious. Dipyn bach yn sour, efo y syrup a'r crampogau yn bendigedig iawn. Wel, Maggie, diolch yn fawr iawn am y pryd bwyd. Dwi'n meddwl bod pawb wedi mwynhau. Sut wyt ti'n teimlo erbyn hyn? Dwi wedi mwynhau fy hun yn fawr a deud y gwir, ond rwan dwi wedi blino. Dwi'n ma'n siŵr. Ond dwi'n hapus, dwi wedi goffan, a dwi'n edrych ymlaen I bwyta bwyd person arall. Ie, jyst meddwl am rhywun arall yn gweithio'n galad yn y gegin. O ie, dwi... Ti'n gallu ymlacio rwan? Mae gan Maggie ddigon o Gymraeg rwan I allu cyfathrebu heb orfod troi'r Saesneg heb lam gofyn beth yw'r gair Cymraeg am a dweud y peth yn Saesneg. Unwaith mae dysgwyr yn cyrraedd y lefel wyt ti arno fo, tasach chi'n mynd I Ffrainc neu'r Almaen neu Sbaen a siarad Ffrangeg, Almaeneg neu Sbaeneg ar y lefel yna, fysa pawb yn dweud, o ie, maen nhw'n rygl. Ond yn Gymraeg, yng Nghymru, efo'r Gymraeg, achos bod pobl yn medru siarad Saesneg hefyd, mae wastad y temptasiwn yna I droi siarad Saesneg. Saesneg yw'r broblem, ddim dy Gymraeg ydy'r broblem, Saesneg ydy'r broblem, felly ynghofio amdano fo. Just siarad y Cymraeg, efo rhai pobl yn benodol, a wedyn, pawb. Dwi eisiau bod yn rigol. Dwi eisiau siarad Cymraeg heb feddwl lot. Diolch yn fawr iawn am y pryd blasus iawn o fwyd, ac ymlaciwch a gobeithio gyd I gysgu heno. Diolch yn fawr. A dyna ni'r cyfan o'r grochan flasus yma ym Mhen y Groes. Y tro nesa, mi fyddwn ni'n galw am ginio efo Richard ar ei gwch. Felly tan y tro nesa, hwyl fawr I chi. Peas? Dim peas ar yr restr. Pears. Pears, o ddisgrifennu, oce, beth I pears de? Dwi angen roi a pwdin yn y llyfgell. No, that's a Wel, library. mae'n bosib bod eisiau pwyd yn y llyfrgell, ond bosib well roedd yr oer y gell gyntaf.